Non, mo ena pa, mo ena pa. Li dan lakaz. Trouve ki laverite finn eklate. Dabor, mo bizin dir ki mo extrememan kontan pou tou sa bann malere ki ti pe lite pou zot drwa. Pou tou sa bann per de fami, bann mer de fami, bann zenn ki deryer mwa la, ki ti pe lite pou ki zot kapav gagn lavi desan dan landrwa kot zot reste a Saint Paul. E sa finn amenn nou a bann arestasion ki nou finn ena. Azordi, lazistis inn triyonfe, laverite inn sorti. Nou kontan pou sa bann kamarad la e pou nou isi. Nou touzour fer konfians, me mo ti anvi dir osi ki tou case ki finn mete kont bann dirizan di Parti Travayis depi 2014 ziska ler, tou pe tonbe, enn deryer lot. Hein? Donk, li inportan ki nou kontign fer konfians a lazistis. E mo anvi dir osi ki sertin dimoun, bann ex-depite landrwa e bann ofisie de polis ki ti mele a sa case la, zot bizin fer zot examen de konsians. Nou, nou finn respekte lalwa, nou finn respekte bann prosedir de lalwa. Nou finn lite pou ki bann dimoun gagn lavi desan, dan lizienn, dan laproprete kot zot reste. Nou pena okenn, okenn, okenn regre dan sa ki nou'nn fer. Nou'nn fer sa pou le bien-être de bann dimoun de landrwa de nimero 15. Donk, mo kontan pou sa bann fami la. Mo kontan ki lazistis, ankor ena enn lazistis dan Lil Moris, ankor ena enn zidisier indepandan dan sa pei la. Quelle est la mort? Soulagé, non. Non, la question, c'est pas être soulagé ou pas être soulagé. La question, c'est eski tou sa bann kamarad ki otour de nou, ki akonpagn nou dan sa konba la, e ki finn et arete inzisteman, mo kapav mem dir malonetman, eski zot pou kapav viv aster la dan bann kondision desan, dan bann kondision korek dan zot landrwa? Parski nou trouve ki apre seki ti arive alepok ki'nn koz nou arestasion, finn ena ankor debordman bann dilo ize dan landrwa. E nou pa kone si pa problem la inn regle ou pa. Donk, nou pena okenn rezon det soulaze fasilman koumsa. Me seki mo bizin dir osi, e li tre inportan, seki kan nou get lafasilite avek lakel, anfin, mem pa fasilite, lasinplisite avek lakel lakour finn rey sa bann case la zordi, nou trouve ki, anfin, nou bizin konklir ki bann charge ki ti met kont nou, se te bann charge ki ti totalman pernisie, bann charge ki totalman infonde e ki zot ti motive inikman, inikman par vandeta politik. Vizavi Patrick ek mwa, parski nou dan Parti Travayis, vizavi nou bann lezot kamarad, parski zot sinpatiz avek zot mem, avek bann abitan landrwa. Mo reponn kestion ki ou ti poze taler la, la marche à suivre. La marche à suivre, bon, evidaman, nou pa pou fer nanye de plis. Nou kontan, sirtou, ki tou sa bann kamarad ki otour de nou, ki nepli ena sarz lapolis lor zot. Me